ជំរាបសួរសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបខ្ញុំសាយថ្ងៃម្ដងទៀតខ្ញុំឈ្មោះធីរ៉ាម្ចាស់ហាង Baby Calm Toy អញ្ចឹងថ្ងៃនេះ topic គឺពិសេសមែនតើ topic យើងនឹងចង់និយាយក្តៅក្តៅទៅតែឃើញមានស្ត្រីពោះពោះគាត់ share ច្រើនមែនតើស្ត្រីដែលតំនឹងណាឃើញគាត់ share ច្រើនណាចែករំលែកគ្នាឃើញ tag ឲ្យមកភ្នាក់ tag អីអញ្ចឹងខ្ញុំក៏លើក hack លើក topic នេះមកនិយាយដើម្បីចែករំលែកដល់បងប្អូនដែលគាត់មានតំនឹងរបស់គ្នាឲ្យបានយល់កាន់តែច្បាស់អំពីបញ្ហាមួយនឹងប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់ topic នេះខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលគាត់ជាស្ត្រីស្ត្រីដូចគ្នាជួយ share វីដេអូនេះទៅកាន់ស្ត្រីស្ត្រីដូចគ្នាដើម្បីឲ្យបានឃើញនឹងចែករំលែកវីដេអូមួយនេះផងដែរដើម្បីចូលក្រុមម៉ាក់ម៉ាក់ទាំងអស់ចាស់ទាំងអស់គ្នាក្រុមម៉ាក់ម៉ាក់ទាំងអស់ចាស់ខ្ញុំបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងចែករំលែកបទពិសោធន៍ល្អល្អរវាងស្ត្រីប៉ុន្តែក្រុមហ្នឹងគឺអាចឲ្យមនុស្សចង់ចូលបានដូចគ្នាអត់បញ្ហានេះប៉ុន្តែថាមនុស្សប្រុសខ្ញុំអត់អនុញ្ញាតឲ្យគាត់ផុសទេប៉ុន្តែខ្ញុំឲ្យគាត់មើលអញ្ចឹងជួយ share ទាំងអស់គ្នាណាហើយបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាគិតថាវីដេអូនេះត្រឹមត្រូវការគិតត្រឹមត្រូវឬមួយក៏មានកំហុសឆ្គងបែបណាអាច comment នៅក្នុងនោះបានខ្ញុំនឹងកែលម្អឡើងវិញបើសិនជាមានអ្នកគិតថាខ្ញុំនិយាយទៅអត់មានត្រូវឬមួយក៏អត់សមហេតុផលអីអញ្ចឹងគឺគាត់អាចcomment ចូលវីដេអូហ្នឹងដើម្បីកែច្នៃខ្ញុំដូចគ្នាព្រោះខ្ញុំក៏មានថាចេះដឹងអីដែលដូចថាមានចំណេះដឹងអីល្អជាងអ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងចែករំលែកគ្នាទៅវិញទៅមកឥឡូវយើងចូល topic តើ topic អីថ្ងៃនេះគឺ topic ពិសេសមែនតើ topic នោះគឺតើស្ត្រីដែលមានទំនួលកំពុងពោពោះតើគាត់អាចមើលសូគ្រីសបានដែរឬទេអញ្ចឹងខ្ញុំឃើញមានស្ត្រីជាច្រើនគាត់កំពុងតែ share ចែករំលែកថាកុំចេញក្រៅសោះពេលដែលមានចាំងគ្រីសឬសូគ្រីសហាងចេញក្រៅជាដាច់ខាតហេតុអីហេតុអីគឺដោយសារតអបិជំនឿពីមុនម៉ែដែលចាស់ចាស់ហាមដាច់ខាតគឺឲ្យតែស្ត្រីមានកោមានផ្ទៃពោះគឺមិនឲ្យមើលចាំងគ្រីសឬសូគ្រីសទេបើសិនជាគាត់មើលកូនគាត់នឹងមានបញ្ហាឧបមាថាអ្នកដែលមើលហើយជួនកាលកូនកើតមកកាយសម្បទាអត់គ្រប់គ្រាន់ឬមួយក៏មានបញ្ហាសតិអត់សូវល្អចង់និយាយថាអត់ប្រកដីអញ្ចឹងណាអត់គ្រប់ទឹកអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងមិនថាអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់លឺសម័យខ្ញុំក៏ធ្លាប់លឺដែរម៉ាក់ខ្ញុំតែងតែនិយាយជ្រឿយរឿយពេលដែលខ្ញុំពោពោះ3ដងប៉ះសូគ្រីស2ដងគាត់តែងតែឲ្យខ្ញុំយកដុំថ្មដាក់ក្នុងកប៉ៅឬមួយក៏ក្បិតសៀតនៅចង្កេះហើយអត់ឲ្យចេញក្រៅទេហេម៉ាក់ខ្ញុំក៏ហាមដូចគ្នាមែនតអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្លាប់ឮពីចាស់ចាស់ហើយសូមឯម៉ាក់ខ្ញុំផ្ទាល់ក៏គាត់ហាមខ្ញុំដែរហើយពេលខ្លះយើងចង់និយាយថាយើងមិនអាចទៅជំនះនឹងគាត់បានណាដើម្បីចង់ឈ្នះរបស់គាត់យើងទៅជាជវិញ្ញាណអីខ្ញុំអត់នេះហីប៉ុន្តែគាត់ហែងគាត់បានធ្វើតាមគាត់និយាយទេហេតុអីដូចសារតែខ្ញុំអត់សូវជឿលើរឿងហ្នឹងខ្ញុំទៅគេច្រើនលើកនិយាយថាអាគុំសមអាយុខ្ញុំជឿពាក្យហ្នឹងតែពេលខ្លះអបិយជំនឿខ្លះដែលដូចថាឲ្យយើងជឿទាំងងឹតងល់អត់មានហេតុផលអីច្បាស់លាស់គឺខ្ញុំក៏អត់ជឿទៅតាមដែរហើយសម្រាប់បញ្ហានេះដែរក៏មែនខ្ញុំចេះតែលើកយកមកនិយាយថាអាខ្លួនឯងថាវាមិនប៉ះពាល់ដែរខ្ញុំដោយសារខ្ញុំបានសិក្សាខ្លះខ្ញុំបានស៊ើតាមអ៊ីនធឺណិតឬមួយក៏ខ្ញុំធ្លាប់ជួបដុកទ័រធំជាច្រើនដែលខ្ញុំធ្លាប់ទៅពិនិត្យអេកូទីពោះពេលខ្ញុំកូនខ្ញុំតែងទៅសួរគាត់ពីបញ្ហាហ្នឹងអញ្ចឹងដុកទ័រពីរបីនាក់ក៏បញ្ជាក់ដែរថាខាងវេជ្ជសាស្ត្រគឺគេអាងអត់មានប៉ះពាល់ទេដែលអ្នកដែលមើលសូត្រីឬចាន់គ្រាសគេហៅថាលោកយូហូចាត់ចាន់អីហ្នឹងណាគឺអត់មានផលប៉ះពាល់ទេពលឺហ្នឹងគឺមានផលប៉ះពាល់ដល់ទិរុក្នុងទីទេប៉ុន្តែមានអ្នកចង់ហើយមានស្ត្រីជាច្រើនដែលគាត់ជឿលើអបិយជំនឿមួយនេះអញ្ចឹងកុំជឿខ្លាំងពេកតាមពិតទៅហេតុអីបានជាគាត់និយាយថាកុំឲ្យយើងមើលតាមពិតជាទូទៅស្ត្រីដែលមានទំនួលអ្នកខ្លះគាត់ខ្សោយគាត់ឲ្យឈាមអត់គ្រប់ឬមួយក៏ដូចថាសុខភាពគាត់រៀងខ្សោយជាងមុននេះអញ្ចឹងដោយសារមានម្នាក់ទៀតនៅក្នុងពោះគាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យសុខភាពគាត់អត់ល្អមកមុនដូចតែមនុស្សយើងធម្មតាទូទៅឯងសំបីតែយើងឥឡូវមិនថាចំពោះតែស្ត្រីពោះធំហ្នឹងថាយើងធម្មតាពេលយើងមើលសូគ្រីសយើងមានចាំងភ្នែកមានវិលមុខអង្ងឹតមុខអីហ៎យើងមានបញ្ហានឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងគេច្រើនចាស់តាមពិតដោយសារតែពីមុនស្ត្រីដែលមើលសូគ្រីសគឺគាត់មានបញ្ហាជួនកាលគាត់អាចមានខ្យល់គោមានងងឹតធីងធោអីអញ្ចឹងមើលហាក់អសូរខ្លួនមិនចាស់ចេះតែហាមចេះតែហាមឲ្យយើងឈប់មើល
chắc toàn chạy tha ôi con cái mọ sơ lọ sơ ấy chẳng từ ta có bị khác có pro thì mình mẹ bật tẹp strong ấy ta bật được sai ta mưa tới xong về dưỡng nê dưỡng là lỡ mưa nê thoa mà đá chăng nê ra chăng nê chung cá mưa thấy dưỡng ao một cho hô vấy ở ngực một cho ở miền này bị sai của lỡ bị chăng khang về à lỡ nó bị miền ở dưỡng miền ở và đạp mưa miền vài ta miền ảnh chó nó mình chó xuống mưa chân hồn ta bật tới ở nhông nơi ta a hát ca để mưa sầu kri cư mình phát quá đo sự tre phục bùng tề trong ngõ ta có tới chừng nửa khắc dân cô để chưa chừng nửa khắc dân cùng chưa trai về cùng chưa ngục ngồi về nhé cùng chưa đo thế ngục ngồi về dân ngõ cô ta bị cha để nào làm mình chừng nửa khắc dân cô chưa chừng nửa khắc dân mình cô chưa dân cùng chưa trai về cắt và thôi ca chưa nửa khắc quạt ở khơi quạt khổng bên này vẫn được quạt ăn ăn trước mắt ha phát quá là tỷ ruột chúng ta miền bắc nhà nào đấy cứ mình bắc qua thì tới xa anh được xa đó để khác có qua thọ miền bắc nhà con cái má về đấy con cái má ở cái sầm tiệt có quá nơi môi cò mình pro ở đây hay quát ở thọ mưa sầu kinh chẳng từng chấm quát đau quát đau từ lâu chấm nó để quát thọ mưa sầu kinh chấm quát tha mau pi cho nó môi năng ai đấy vừa con quát mình pro ở đây được xa quát đau lơ cả ta năng khang về ta bất chôn cái ai mau pi cả ta sầu thiệp quát để chiền nhẹ ở cho nên chim mà đái để quạt ban phần là sọc kẹp trầm tới eco trầm tới để quạt đập ha từ độ năm miền phải nhà ca nơi không tẩy tập về ca mắc miền phải nhà quạt bật tung từ lưỡi sầu kẹp đang bất chung ca mắc bị sọc kẹp con chưa đương vui sọc kẹp dương không ai nghe vấn đề được sai tập dương ở miền ở cho nhà thay dương ở bắt đầu từ lưỡi phải nhà sọc kẹp bảy dương dương bắt đầu từ lưỡi từ sầu kẹp tập về những cái ca cần bảy dương cứ tiền từ được nhiều tiền dương ha con quạt cực tắt mau bị sầu kẹp chắc ngờ cái cơ bản nhất cứ nhằm ở support, ở control thế cứ mình bật tì chẳng còn khai ấy, số kia ấy mơ từ con hỏi này dương cô thông dương bảy mơ của bạn này của này dương la trên cây thông này thơ scam kia thông này tay dương bảy mơ đây bảy trong mơ đây phụ tập về mơ dương tay ta là một mộng nhung vương một vật ở đây chuyện nào chẳng hết đấy cho dương bảy mơ thì còn hai dương la trên còn đã thơ scam kia thông này từ đôi giờ chặt chặt cho mình thấy theo ngủ tập về dục con thảo cùng ăn ngủ tập về giúp ai con thằng tam bắt ọt tè ọt thằng tè tam bắt ở ngủ tập về này có con dương lúc đó thỏm nè được nè bàn tay ở được sai chắc chắn vậy ha ở ngủ tập về giúp con thằng nó có đã cho dương ngủ tập về giúp cái sai tay bị mòn méo cứ ở miền là kia này cục còn chẳng lửng ngực chẳng có đã cho ai stray po po còn ngủ tập về giúp ai có tay là tay anh chẳng có còn lực đầm mấy là pro pro thay cầm ao giờ mua tập về giúp ai con thằng nào ai chỉ đàng chơi chẳng phải khác chừng nữa khác dương chưa bát nên chưa à khác dương mình thở chưa dương cua cắt cắt thòi đôi cái hạt bây giờ nếu thế đôi chắc chắc chuẩn hai cái xì trong tới chơi hai tập này lớn nè đó nên là cái khác chưa bị nằm bữa chưa chơi còn vấn đề nhau mơ mới không đấy chơi nhau chạy của vai mơ lên lên một nè đó nên là nè chưa thế xì trong tới chơi hai tập khác anh đang gặp bị cha bồ đề này chẳng bị nằm nè đó nên là chưa tiết rư cỏ thì mình đã nơi trượt và chưa chui phẩm ấn mối phong đấy chân từ lọ mô vinh cứ nhóm cho anh đó nếu miên ca bị trà là lăng vinh ở vậy để chưa bán cua chưa ở vậy đây mình cua chưa thế mà chưa trà chưa miên ấy đấy còn là theo anh đó đi bị trà nè ban chờ anh muốn ngồi bê ở chưa ngồi ngồi bê chưa đau ngồi ngực ngồi ngồi nè đang nhung mơ tới quát chưa khang bê chắc mà theo mẹ thầm ao chưa vẫn đấy chưa từ miên ca bị trà nè bị trà nè nhìn cất phòng tha cua chưa ban còn màn phía rồi chưa khai cluster à công xong mấy công nhưng chưa bị nằm chắc nhưng công chưa khai về còn tha nhưng chưa xong xong nên chỉ mới vừa chỉ sai bên miền ca sai chưa tâm trời bên miền ở ca sai chưa tâm trời chắc nhưng cua chưa lâu vừa chỉ sai bàn trời chắc ngày nay video này cơ miền anh về chờ nên miền tập bản năng hai bữa sân cho nên đọc tiếp bên chất video này xong chui của mình được nông video này phòng hai bữa sân thì cho anh nhóm bộ sài để lỡ topic mỗi nè để nhóm ai đang ở bộ sài bán cư nhóm mình thôi cả bộ sài và to tiền ốc cơm xin mẹo ca tan đang video mình đi ốc cơm mình tan